DPC PKB Banjarmasin menggelar musyawarah anak cabang se-Banjarmasin di Swiss-Belhotel Banjarmasin jelang kemarian Sabtu 29 Januari 2022. Sedangkan pengurus anak cabang PKB nang terpilih di lima kecamatan di Banjarmasin dilantik wan diambil sumpahnya oleh Wakil Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan bersama Ketua DPC PKB Banjarmasin. DPC PKB Banjarmasin menggelar musyawarah anak cabang se-Banjarmasin di Swiss-Belhotel Banjarmasin jelang kemarian Sabtu 29 Januari 2022. Muscab ini dihadiri Wakil Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan Supripno Sumas wan Ketua Dewan Syuro DPC PKB Banjarmasin Arifin Nur. Sedang pengurus anak cabang PKB nang terpilih di lima kecamatan di Banjarmasin dilantik wan diambil sumpahnya oleh Wakil Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan Supripno Sumas bersama Ketua DPC PKB Banjarmasin Khilyah Aulia. Serta aktif dalam kepengurusan serta aktif dalam kepengurusan LPP DPAC PKB Kota Banjarmasin LPP DPAC PKB Kota Banjarmasin senantiasa mematuhi dan memegang teguh mabda syai bahwa saya senantiasa mematuhi bahwa saya senantiasa mematuhi mabda partai serta peraturan-peraturan partai serta peraturan. Wakil Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan Suripno Sumas wayah takuni Prima TV memadahkan, kader PKB harus selalu antusias, bersemangat wan siap menggalang usaha jua kekuatan supaya bisa mencapai 10 kursi di DPRD Banjarmasin wan dua kursi di DPRD Kalimantan Selatan. Anggota DPRD Kalimantan Selatan ini menegaskan, supaya bisa memiliki banyak perwakilan dari PKB di Dewan, maka langkah nang dilakukan adalah saling berkoordinasi dengan intens wan merapikan pengurus anak cabang hingga ranting. Target 10 kursi untuk Kota Banjarmasin dan dua kursi untuk provinsi itu bukan kehendak pengurus partai, tapi adalah kehendak pengurus-pengurus dan warga PKB se-Kota Banjarmasin. Mohon dukungannya dan kami yakin hal ini akan terwujud dilaksanakan oleh Ketua DPC kami yang sudah melanglang buana di partai politik ini. Saya yakin target yang diinginkan oleh teman itu dapat terlaksana. Silakan mungkin informasi dengan Pak, apa yang dititipkan, Pak, agar mendapat 10 suara itu pada dengan DPC ini, Pak? DPC-nya, Pak. Apa yang dititipkan? Kami sebenarnya tidak ada titipan, tapi nanti akan koordinasi dengan intens. Jadi bagaimanapun juga, kami nanti setelah terbentuknya anak cabang, selanjutnya kami terbentuk ranting, nah maka ini selalu bersinergi. Mungkin setiap bulan kami ada pertemuan kepada mereka untuk mencari strategi yang termudah dan termurah. Karena kami PKB tidak partai yang punya duit, tidak partai orang kaya, tapi kami punya modal kesepakatan dan sama-sama merasa bahwa PKB itu adalah milik kami bersama. Nah, silakan. Ketua Dewan Syuro DPC PKB Banjarmasin Arifin Nur berharap pengurus nang baru dilantik wan sabarataan elemen PKB harus mengedepankan akhlak, karena bila akhlaknya bagus, maka akan membentuk kepercayaan wan rasa senang warga pada PKB. Wakil Wali Kota Banjarmasin ini pun menyatakan, jika 10 kursi yang ditargetkan untuk mewakili PKB di Dewan Banjarmasin masih sangat realistis, bahkan bila perlu sebanyak-banyaknya. Pak, 10 itu kan kayak apa tuh, Pak, menurut pian tadi? 10 kursi tadi. Ya, itu kan tentu target, keinginan, ya, keinginan. Itu tinggal usaha kan, usaha mereka masing-masing bagaimana, baik secara organisasi maupun individu, ya. Jadi kalau target itu kan boleh aja mau 100 juga tidak masalah. Realistis sih masih, Pak? Ya, masih realistis gitu kan. Yang penting seluruh partai pastilah juga mereka ingin punya target masing-masing, ya kan. Nah, kita juga menghargai bagaimana nanti menghargai orang, menghargai kawan-kawan kita sesama untuk agar sama-sama kita memutuskan sebagai perwakilan di lembaga-lembaga yang mereka inginkan gitu ya. Pak, selain target kan, parpolnya terkait itu sumber daya manusia gitu kan. Sumber daya manusia, ya, saya kualitas itu. Ini PKB mas, anu, jadi anu PKB lah kualitas. Intinya tadi kan saya bilang akhlak. Sudah saya kira akhlak. Pendidikan nomor dua. Bukan tidak berarti pendidikan tidak perlu, tapi akhlak itu yang diperlukan. Bagaimana kita bisa masyarakat itu tidak ada apa-apa ini, oh senang melihat, aku suka melihat. Itu aja semua kan. Jadi kader itu perlu diperlukan itu nanti. Sementara itu, Ketua DPC PKB Banjarmasin Hilyah Aulia menyatakan, musyawarah anak cabang ini digelar sebagai regenerasi pengurus lantaran ada pengurus anak cabang sebelumnya nang meninggal. Anggota DPRD Banjarmasin ini berharap pengurus nang baru turut bekerja keras mewujudkan target nang telah ditentukan. Ya, pasti ini adalah apa, amanah yang harus kita laksanakan, kita perjuangkan, dan kami di DPC PKB Kota Banjarmasin siap untuk bertempur dan untuk membesarkan PKB dan mencapai target 10 kursi di DPRD Kota Banjarmasin. Karena kita yakin, apalagi dengan banyaknya wajah-wajah baru, dengan spirit baru, kemudian juga dengan para kader-kader yang luar biasa, kami mampu untuk mengambil hati masyarakat. Tadi apa kata Pak Supripno, bahwa PKB itu bukan partai yang punya banyak duit, tetapi yang selalu digaungkan oleh Ketua Umum bahwa PKB selalu bersilaturahmi. Itulah yang akan kita lakukan, silaturahmi, silaturahmi, kemudian juga kita selalu koordinasi dengan DPW, bagaimana cara kita, strategi kita untuk memenangkan pemilu di 2024.